Burung hantu tyto alba, atau yang dikenal sebagai burung hantu putih, memiliki beberapa fakta unik. 1. Penampilan. Memiliki wajah berbentuk hati yang khas, dengan bulu putih dan coklat yang membantu dalam kamuflase di lingkungan alami mereka. 2. Pendengaran luar biasa. Mereka memiliki kemampuan pendengaran yang sangat baik, yang membantu mereka mendeteksi mangsa, terutama di kegelapan malam. 3. Gaya terbang. Tyto alba terbang dengan sangat tenang. Berkat struktur bulu mereka yang khusus, memungkinkan mereka menangkap mangsa tanpa suara. 4. Makanan. Mereka terutama memakan mamalia kecil, seperti tikus, dan dapat mengonsumsi hingga 1.000 tikus dalam satu musim. 5. Habitat. Dapat ditemukan di berbagai habitat, termasuk padang rumput, ladang, dan area perkotaan, seringkali bersarang di bangunan atau pohon yang terlindungi. 6. Perilaku sosial. Meskipun biasanya soliter, mereka dapat berbagi habitat dengan individu lain selama musim kawin. Burung hantu ini memiliki peran penting dalam ekosistem sebagai pengendali populasi hama.